Dito'y drama tayo, Duming Mabali Namin. Agkakaribusuman dagiti politikon. Putnureta, Chairman. Adumada na iti sa andang mo ti mas dupaturungan da. Ado, ti maulaw. Ken adumat na iti mangululaw. Wen. Ado ti agiinulaw. Tay kunadan, narugit ti politika. Di politiko, ti makunaan narugit, ta isudat agaramid iti kalukwan kagawad. Una niya, kasimot ni politika. No tao ko ma, agprotestamot siguro, no kasta ti baga ti agsaw. Isupay ti mapabason. Ay, biyagaya. Kasla saan anapuutan ti panaglabas ti panawaan. Kasi ti pandemya, adimot la malmalpasan. Agduan to atawanan da ito yasagsagabaan tayo. Una September 2019, hindi nang rugi ti damag, may papaniti COVID 2019, wano COVID-19. 2 taon kit din ha. Aywan, tani, bermanan. Saan la maminanaw? Kaslan to man nakiwara buna rin, nagiti ang ambisyon na tumugaw. Ay, agrairan to man kit diti pamapatay ditan. Ado ti mapapatay adin to man may kanan iti hostisya. Kumo nabilig at tao ti akin gapuanan. Agi ko matiwagas na iti ang ambisyon na makatugaw iti poder. Agpaiso da ita. Nanyaturasan? Ne. Pasado alas 9 mo't gaya man. Ngam ni. Awan pailat nilaw anapada makagawad ngo may sumirip diti barangay haul. Awan pa'y mo't ngamin tinapatag nga umay da siripon. May kadwa pala alawas ti bura nita. Dayay latan, ti sirsiripon da. Mamuy mo't nang itidado maakakadwa. Madadailat na pintas sa panakaibuang. Unday taman ti mapagsasaritanan. Ay, ano Sam, ti agsuluplight pa ilang dito itan eh. Ada text di sekretarya. Nagpadigos ka no pa sa iti aso. Aso? Saan na di anak na? Aso, kung nalang nga rin. Ada ka no imported nga ukenda. Ket kasapulan adigusen na. Iso nga, ay, aganos ka pala ang gagawad. Dagudong ako yun. No, adda umay agsapol iti ayuda, ibagam nga awanan ti ayuda na ibusin. Uwan, German. Awanan ti na. Ay, ayuda. Kasla nagbalinan na ita, balikas asabong tidila, nagiti managsapol. Ano aguro urelatan iti ayuda. Saan mo't kaya mababalaw lang iti tao no tanto ma? Kasanaw. Talaga ba't kami nga alutin nagrikap kapag trabahuan? Alutin na pukawan iti trabaho. Nagbalik probinsya, nagdiyan na pa nagtrabaho iti syudad. Kahit nagasat pa lang, nagitay ada sublienda apagbiyagan. Kasi iti talon. Kasanaw nagiti awan talon da. Nagiti awan probinsya pagawidan da. Sa masigurado. Gundaway ita nagiti babak na nga politiko. Nagiti nakairwaman dan ti agi paputput kada iti makialamanaw. Ay. Baka matulip no kasi awan kasarsarita. Ang talaga ka din awan malati umaymat iti barangay haul. Ay, naawa na. Mabalin ko pala ti rumidag. Ay, wapay kiti. Ay, laka ka makarinderita.
Mapan kayo nga rod makilamay. Kapilitan San met ngamin ana ideklara a COVID timpatay deja padak a chairman ti barangay. Iso malamayan Anya, chairman ti barangay, di papanan nyo pakilamayan. Kunak man no, kagawad dyan na tay. Ne. Dapay sa bali ana tay No, chairman, di papanan nyo. Saan lang aron nga isula ang tinatay idikalman, no kasta. Taga barangay nagilahadan mo, di kagawad anay padamag anatay. Ne. Di pa'y duang nga rod nga opisyal ti barangay ginatay nagiladan. Ni punong barangay Balintwag ginatay. Ay, nadinggi ka na. Kagawad tirat mo, dyan ay stroke. Ay, isumot la makati kawin Alhan niya nga rod. Yaman pa'y kit di. Tasa na COVID tim patay dagijay. Mapadasan da ti malamayan. Sige pakit mapanakon. Kasta pay. Sige. Chup-chup mo. No. Lakayan. Napatid. Awagak mamut ni Rusa. Agkuyog kami mamut. Amapan edya po ni Rariamay. Barang no ada jayan ni bakla. Agpamanicure kami mang kiday. Agyaman kada kayo, akapada nila kay ko nga opisyal ti barangay. Adda kayo ang makipagladingit kada kami. Kabaddo nga lak ni PB Balintwag. Da kami ti masansan nga katugaw no adda maangay a meeting ti amin na kapitan ti barangay Ijaile. Si nga tadi kanayon na nga istoryaan kanya. Ayun kat nga ta. Kanayon kumat nga istoryaan kini Sufeng nila kay Mao. Kastaya. Wen. Ina. Maluya anak manay. Mamayag lagin di ajak maaklon ti kawanan. Ay, kabsat. Nagrigat lagit din ti mabalo. Kasti gayam. Talaga May kawa kalakid de iti husto no nadungo ni Pari Balintwag. Ay na, super ti kinadunggo na. Kurang nalanga sa klutan na kasubuan amangan. No na ite adda sa gubanit ko. Uray saan amanganan. Basta mga anak lagad de. Apo? Kasta, ti kinadungo na kanya. Siyang ti baby na. Ay, anya na kinadungo. Dagiti kinadungo. Kinalailo na kanyak ti pakay kawa at launay. Ang mga nung saan akong amakasarak iti kaskan kwa na. Ay, naglukon. Kasla plano na makiasawa man eh. Ay, Balintwag kwaya. Apay pinanawan na ko. Asinon tupay ti mangreeng kanya. Titi parbangan. Ay, Balintwag ka. Ay, Balintwag gaya. Masyanak dito inulilam. Ay na. Diyak sa mas maala ng German Gusteng. Ala, ibuang mulat tayo dahi ta marikriknam. Awan, mangdilaw king ka. Ay na, giyaman na. Adda kayo amang dingay kanya. Ala, ipapas mo. Sige. Nagpanos ita ti barangay huldan iti nagiladan, Chairman. Wen, agasam na ita. Duang opisyal di barangay tinatay. Ado ka no, tinakubid dito. Iso akas na nabang aran basit dagiti lumugar. Tas saan na nakubid ti impatay dagiti simbaron no anatay dito barangay da. Ay, apo aya. Ay na. Apin mo sa igapulat stroke.
Aya, Mhm. no pahingamen, aka ilalaam amin at taba. Ah, No agadubo ak iti karnet baboy. Anya mo dahil Pari mo, Sing. dong out ti asawa tinatay. Naiinta, gapulat di mo masgadan, no makontrol ka pa nagsinsida. Kada iti paboritom nga Anya ano. dahil tan. Ay, ay, ay. Dong na. Bay amlatan. Wagas mo ti panangyibkas na iti ladingit na dayta. Yan. Bagay. Dagkel ti panakaikawa dagiti bumarangay ditoy. Duang opisyal ti naggiddan malamlamayan. Sakit agiddan mo ta may tabon. Mabingay to dagiti makipanabon. Adda nagsayatan na. Adda to distancing ta magudga dagiti makipamumpon. Sapay awan Christmas ti daduma. Ay sulpeng mo dagiti taga ditoy. Pagrason da ti panagpabakuna dan. Isong awan latta ti panagpatingga ti pandemya. Tado ti saan na makanano sa sumurot iti bilen. Pamarda mo ti sanda pa nakaanges no maapot ti agong kangiwat da. Ay, di da pala na irwam. Adan iti pan nakairwam ti panag-Christmas. Agyaman ak iti kaadayaw, Chairman Gusteng. Ay, Mrs. Yawanan ti asawak. Isuan na labit. Umayak ton makipagnaad, ijay nagbugsutan. Taga nagbugsutan kan sa itay. Wine, na ikam ka mga klaeng, dito'y naghiladan. May kalpasanangin di nagbuksutan namin sis. Ay, talaga nga gawid ako. Ijay, kalpasan ti tabon to'y asawak. Umakarakton ijay, tapno apagisuntaw. Di panawang ti balayo dito yan. Ilakok taon, Chairman. Agpatakderak ijay nagbugsutan. Makwalify ak tumuk nga taan. Ma-qualify. Ang ginggap madanon ti eleksyon, pamparangay, no umay atawan. Mapalubusan akton, ako mandidato mo para kagawad. Ikaw na. Mabalin mo ton ti pabutusan ni dyan. Ujay ton ti pagnaadam. At doon dito'y nagbugsutan ginabalo at taga nagiladan? Uy, tinungpal na di imbaga na nga agpatakdari ti balay na ritaw. Di manayunan ti makalaban da kagawad indat. Kandag iti kakadwa na nga agplamplano mat nga agkandidataw. Una, umaduda. Ado ti agambisyon nga agkagawad ita. Gaputan na mo da, adakal mo't basit ti honorarium. Idento ta awamot unay ti trabaho da. Wanan niya. Ti talaga asaan amaw-awanan iti aramiden kada kayong opisyal ket dagitay talaw. Ti chairman ken dagitay dua nga appointed. Uy, sekretarya kan tesorera. Nulabsan ti agsao ket jay ka presensyada ti makimit-meeting iti binulan ti gapuna nga agawat da iti allowance. Kasta ti kunkuna ti daduma. Ang maduman mo ti trabaho may, no talaga asangul may. Sadot lang amin, nagiti kakadwa. Wendom, kasta ti masao ti daduma. Ano ti sadot? Kat makapasuron damat no daduma. Siyak tay nabalo. Maragsa ka na ka, makaamamukin ka, Rosa. Kasta akmat. Saan ka una yan nakapulpula, Paul? Ta, nasapa ak anak asawa. Iso bale, nabayag ti kaawan ko dito'y lugar tayaw. Kasta ka di? Awan, mayak dito yun tapag sagsaga na akman. Dayjay ka na tiga puna, nagsubli ka dito nagbugsutan? Kasla-kastan. Umayak ag kampanyan. Nasapa pa'y una panagpanunot iti dayta. Uwain nga
Rugrugyanan Kunaday dila kay balintwag a kapitan nga adda panawen ti panagmula. Ket itanday ta panawen. Panagaapit ton sakbay ti eleksyon no umay atawen. Wanan niya? Wen iso kumandidato akmay Rosa. Ta agkuyog tanto nga agkampanya. Anya? Mabayag pa iti eleksyon, kabsat. Mayat matkit diti kaadan dito idadya abalo Naun gayam. Imay kano diti balay. Inyamot imbagbagana. Imay nakinita ti backyard garden kaw. Amangan wada pampanunutan ng aramidan. Aktibo gayam day jay ijay nagiladan. Iso kano ti sigod a presidente ti women si jay. Ay mayat nga rod Barang ti maisingasing na pagimbagan di tinagbugsutan. Ado ti ibagbaga na project ka now. Mayat. Barang iso ti makaawis kadagiti sadot. Bumarangay. Asa na sumursurot kadagiti maibilbilin nga ramidan da. Un kastamot ti kunak. Uray nabiit kami pa'y anagamam mo kiniindat. Adon tinapaliw ko kankwana. Nasaya at ti ugali na lakay. Agpabida mo't day di abalo. Kaguram samot ni Indat, kagawad lalpuat. Kat nagpabida, kasla kalaingan nagsasaw. Uray, takabaalan naman. Babae ngagpaisaw, ngam amangan no adu ti atiwan na, no isunto ti maysa kadagiti kagawad dito yan. Kas iti dayta, mabayag pa'y mo ti barangay eleksyon hanggang kaslag kamkampanyan. Talagang ngagkamkampanyan. Aya, kung nagtumag. No kaskasano, kalaban mo nito na ita, kagawad. Ay, awan pailat mga bakanya, kagawad dumeng. Nariga, tinatalag una itibuko na bagay. Basta saan lakad nga agbalin a kontrabida kada tayo. Awan matkid iti problema. Talaga mo't ngawan problema no agtutunos lakit di dagiti tao. Ay agpaiso dayta. Agam kagurak day nga indat. Kung namatla no adatakem nan dito barangay, tay sugad din ti makaadado nga agsing-singasing iti maaramid. Talaga kasuron mo ni Indat Kasuron kaw. Uray, tagpada kayo. Agpada kami abalaw. Sabahalin sa titurong ti Sarita, makagawad dumay. Diyak idiretsaw. Hanggang pintas ken nasalagisag ni Indat. Nakitakmot ni kagawad lalpuat alimabas, Dom. Nagsapan. Napananangata. Nagpadaya, mate. Sigo naman nagdadla daw ang agriring na dyan. Problema ni Ina baka nga inanano ka. Nga ron. Aguray ka. Apay nga agisem ka? Isot-sotil ko kanindat abalaw. Nakapada na abalaw. Anya? Kagurgura na ngamin, idinabit pa dito yung Indat. Ngamin di agangay. Di na matunayan kon kontra ay. Kaya't mo asawan. Nakikaaruba iji balay ni Indat? Ang mga nukasta. Saan adakas, no? Agpadadamot abalong agpaiso. Isumot ti kunakin ko na. Ang mo niya. Bigbigata mapanagaram. Ay. Agaw-awis ni Indat. Kasangan na kano intong Domingo, chairman. Kastaya. Ay, si kansamot di kang runana sa nga ilinan tao kagawad lalpuat. Ay, saan mo? Mas dawag. San mo samot na nakagura?
Gusto gayam di imbagam kagawad dumay. Agpada kami abalo. Kat saan adakas no kwa. Arar mo maun? Ha? Oh, medyo, chairman. Akit. Kaya nansamot tayo. Iso mapantay tuman maki-birthday. Mga noda kaming taon. Kaya kung sawan, rinog niya, ma'am. Medyo. Alakit, pertakam, gugugaw. Tapno, makapagkasar kayo, sakbay ti eleksyon, no may atawin. Ay matulungan na kanto. Ay, kasta nga ron, di pang Ay, mayat nagasad ka nung maasawa mo na dyan. So, sayatag. Agyaman na, tada kayon, chairman. Kagawad dumeng, kan kagawad lalpo out. Mas dawak man. Inton bigat pa'y matlagam ti kasangay mong... Nay, inawis na kami. Kung ngagpaisaw. Ibaganan ti ba nagtibagbagak kun kwa na. Ken kayat na, ada kayo kano ti agbalin asaksi. Saksi. Sa pulang pati agsaksi. Wan, kagawad dumeng. Tapno, awan to ti panggapwan ni kagawad lalpo out amang ibagbaga, Ne. Apay di mo ituloy. Anya akwa. Ibagamon labs. Pinakman awagan iti labs. Madiday ta. Saan ko mga agsaksakit inakam mo, kagawad lalpo out. Ngam, kayat ko amang ngag da chairman, ti ibagakken ka. Agyaman hak. Iti ka ano man. Saan ka amabalin nga aklunan? Sa anak to amakiasawa ken ka. Kasalun tupay ang makapagkandidato akmet para kagawad dito'y nagbugsutan. No, asawa naktaw. Madi mo ta kitaan. No, duatan to nga agkandidato. Naspak. Anya. Ang indat. Ay, madi ang kitaan. Saan kit din, chairman? Maday. Kung naklanag paypayson. Tagainap manay. Nagsapa kayo, chairman. Kunat no nasapa ako. Una, tasan ko asigurado no adamanen masapang umay kadagiti kakadwa nang runa iti barangay sekretary ken kagawad nga ken Jote. Isumot kat diti ko nakitay. Isa pinanawa ko ni Rosa nga grup-grupuan. Ay wen, tagudong dan sa kanukin nanang yaw. Wen ka no? Sino ay ati akin Jote akagawad dita? Ni kagawad sarak. Kasta ka day. Apay nga, awan man ti salbag na ladaw manan. Amok pa yan. Kiti barangay sekretary. Awan matawag na, awan no text na, chairman. Umay siguro na dyan. Sige. Awan ka dit pipirmak dita. Agudong ako makait. Awan sama. Bagal daw yo, chairman. Kagawad dumay. Anda ka matan kagawad sarak. Ay, sorry, chairman. Medyo naladawak ta. Nakita na kami ni Mereng. Apay ni Mereng? At ano reklamo na may panggap iti kaaruba na. Sino akaruba na? Ni Asyong chairman. Ni Asyong salungga? Ni Asyong ba? Kwino bayaw? Ay, one, chairman. Anya mo ti reklamo ni Mereng? Tinakawan da ka di iti dayaw? Saan ko mauawanan ti ibagbaga na itay. Iso ako na umaylaangan dito'y barangay hall, ta dito'y ti pagreklap mo na tapdo mailagbag. Agawin Madaman sa ti panagparinovate ni Miring iti balay na. Huwag kagawad. Tadamat dagiti trabahador na ijay. Awan nga tat pa kay naigan ti panagpatarimaan na ti balay na ti parikot da. Saan ko nga mo kagawad? Tauray ni Asyong, agpapaalad mo. Kagawad Portugal.
Ang kanto makitaan. Uwan, Chairman. Jas kita. Alah, ingkay to kitaan kini kagawad sarak. Da kayo adwan, timapan. Agsurat akpay sak mapaniti purok damiring kanasyam. Agkita kaminton kan kagawad sarak no madamdama. Kudak nga agsurat ah. Yung soyab man matun ti agsali-sali. Ay, pagusto ka. Ilad ko pa lang niti sofa. Iridap ko kinay. Malmalin tumor lang tirik na. Nojak mapagustuhan na ito eh. Tamat basit makaperwisyo kayo. Kat no si kate makaparwisyo ita. Anya siyak, naglawa kasi ka. Sa anak lang arudan nagtagtagaray. Uray siya. Nakagamgam kan tupa itilotek. Ngam sa anak latan ang nagsasao. Ta saan ko akayat tirire. Ne, anya anak kagamgambat kaya bagbagam, Saan mat adi-tati ganad mo iday? Ngam idinarbawin no nadadaal ti alad mo. Binaliwa mo, idinagalad ka manon. Nagkarayam ti alad mo. Ay, sa anak nga agaw magas kadagiti daduma. No kastamot laeng, isardeng mo ti agalad, tagparukod ta, tapno makita, numano talaga tilat area ti lotem, kan ti lotek. Nakakalidar iti pundasyon ti alad ko. Saan mo ataktakin? Isardeng mo ta ireklamok nga rod kan kapitan, wenno chairman gusteng. Kasta Wen, mapanak ijay barangay ngagreklamo. Di mapan ka, di oray mapan ka pa ikan mayor. Anya ti problema, Mireng. Ireklamok man ti kaarubak ani asyong chairman. Anya tinaramid na king ka, tinakawan na kay ti dayaw. Nay, saan chairman? Ay, rabak ko lang, buta. Anya nga rod, reklamo. Naka-encroach iti lotek, chairman. Anya. Sa anak lang aruden nagtagtagari idinadadaal ti alad na. Kat di sinurot ti talaga aganad may. Kasta ay. Ita nga agpabakod iti konkreto. Imam kamanan iti agarop may sapi. Anya. Kaputa sa anak nagtagtagari ididamo? Aramidan naman ay. Day tagayam tinakadanon kanyak aririyaw. Wan, chairman. San ka di pa'y nga imay da kagawad domeng kan kagawad sara kaya? Saan pa'y mo, chairman? Unak nga umay dagin spek. Saan da pa'y mo't nga imay? Sa nabalay. Tada ka mutin ditoy. Sumot na saan ka nadanon ijibalayaw. Tayo may kagaya man dito Mireng. Uwan kagawat. Lan dispute mat gayam tiriri da kagawad Portugal. Kastaya. Nakakamkam ka no ni Asyong. In ka man kitain, tapay sardeng iti panagalad da Asyong. Namindwa ka no na naka-encroach iti lote ni Mireng. Uwan kagawad. Isu nga agsarita kami dito'y barangay. Alaan mi dagiti lot title mi. Kat numabalin, agpa-survey kami. Dayta, ti kasayaatan. Aglablabusan. Kaputa may sa aklang a babae. Agmay-may sa itibiyag. Kastoy tar aramidan na. Awan kayam. Manot tawon mo. Nakurang labasit a 40, chairman. Di mo't balo ka? Uwan, chairman. Natay nila kay ko ijay Mindanao iti Marawi Surge. Ang gayam. May sagayam ang marin ti asawa. Uwan, chairman. Kat tinakasang awan man laang tinaibati na arekwerdo. Wano anak mi kunak man laang.
May sa abaak, ken may sa abalaw. Saan da ang makapagkinaawatan? Mabalin. Mabalin ang maornos da ito eh. Ano kasta, kayat mo ang maornos da ito eh, Mireng? Wan chairman. Saan ko akayat nga ada kaap-apak ng runa no kaarubak? Anya manon dayta. Nagkalatek dita nakalawlawa mo ging mau gusteng. Nay daytan. Ay, kwa. Surhit dayti bakit? Dayti lang ti pamuspusan. Tapno maornos ti riri damiring abalo. Kanaasyo nga baak. Anya man akalukwan ako nakaon. Inya. Sa nakalukwan. Dayto iti kasamayan. Iso apayabak ni aso nga di barangay hall. Anya? Kan, paisardin ko pa lang ti panagbakod da. Apay nga min aya, anyat problema da. Naka-encroach ka nung arod ni Asyong. Nagkarayam ti alad na iti lote ni Mireng. Anya? Nagadungag karayam. Bakod pa alad. Di pa ilakit isolti nagkarayam. Anya man itang ibagbaga mo. Isumid. Di na pala kinarayam ti ayat ni Mireng tapno awanin parikot. Anya? Agtugaw ka, Asyong. Pinaayaban ka, tapno makapagsarita ta, adatalaang. Maipapanitian niya, Chairman. May papan iti reklamo ni Mireng abalo kontrakin ka. Oh, anya man ang reklamo na? Nagkarayam ka ka na. Nagkarayam ka no ti alat mo. Anya? Isaw, pinaisardin ko paila ang ti panagalad, wenno panagbakod yo. Ta naka-encroach ka kano itilodi na. Anya? Idi ka no damo. Natumban sa ti alad mo. Kat idi agalad ka manain. Sa balintayan na. Ngem saan ka no anag tagtagarita basit ka no mutlang. Ngamitang agbakod ka iti konkreto, nagkarayam manin. Ko, Chairman. Tima ko nakasyong kastinihay. No kayat mo ti dumanon iti sanikwana, saan ati alad ti pagkarayamem. Karayamem ti puso na. Tapno agmay-may sa kayon, kat agtipo ng tilotiyo. Awanan day ta bakod-bakod. Gets mo? Balo ni Miring. Ken ubing pay, nalapsat, napungka, pangganakan. Awan anak day ti day di soldado ng asawa na. Baak kamot na pero. Nukasta, sure hate, awan parikot. Ikwa, Chairman. Go. Tira, bayaw. Pagkay sa inyong tipuso yaw, tapno agmay-may santumuten ti sanikwayo. Anong say mo? Nagkapoy ka ako na. Sa nakasta, kasla kayo aso kan pusa? Naurnos da nga rodan ti parikot ti balo, kan baak abaro dam. Saan pa eh? Ngamin sardeng ni Asyong ti panagbakod na iti konkreto iti loti na. Kasta ka di? Kula ni tatang, iso karon ti makamo kadag iti dua tapno masulbaran ti parikot kadakwada. Anya nga iti aramidan ni tatang? Amok pa yan. Yung diskarte daytan ni tatang. Sa bagay adumot ti amo na maipapan kadagita. Ngayon kasla magkita kung ti mapasama ko sa. Anya dayta? Uraya ma, kita mo ka makigtot kan tulangan no agkapyat ti aso ng pusa. Anya?
Apay nga da ka dito Asyong. Abak mo pa yan ti foreman. Katagit trapator ko. Awan. Itagasaklaeng ta adda ko maibagak. Anya dayta? Kinasarita nakakaden ni chairman. Awain. Iso makita mait. Sardengan ti panagpabakod ko tapno awanan riri. Saan ak kumamat nga agriri no? Saan ka agimam ka? Sorry Ang adda remedyo. Tapno na anay ang masulbar ti parikot. Saan tanton nga agriri may papaniti nagbaitan wenno gened ta. Anya? No, mayat ka. Anya nga roday ta? Sige. Ibagam. Tano na pintas lakit di. Awan agrabyado iti tunggal maysa, mayata. Patsik mayat ka. Ang mabalin ka di taon nagtipagsaritaan ta. Sige, umay ka. Sumrek ta nga rod. Dapat ang mangigis tayo sa mo, Kagawad Sarak. Saan ko nga mo no maibilang a problem solve kagawad? Tiyan niya. Kasunay, nakitak ni Asyong iti sangot ti balay ni Mireng. Ket agsarsarita ta. Idi kuan, sumrekdan ket kaslamayat mati saritaan da, sika. O di, nasayat no kasta. Amang ano agbalin anasinged dagiti aso kan po sa kagawad. Anya? Umay, arig dati aso kan pusa, iti kalabas, adi makapagdan na ako nata. Gapo iti panagkarayam ti alad na. Uwang ngaraw. At na sa kanya kitatang. Iso ka nun ti makama mamagkapya ka nagiti dua. Nagtignay nga tan ni chairman tapno agkapya dagiti dua. Kasta ti amok. No kunam anasaya atin ti saritaan nagiti dua. Tabot tinasaw kanyak ni Kagawad Sarak, Chairman. Nasayat nga rod no kasta. Tapno sanan nga agangat ti aso ken pusa. Kuma, tapno maksayan ti parikot tayo. Husto ka. No pa'y gagangay lang dagita aparikot iti barangay. Okay lang. Tinariga no adalta ka o pamapatay wenno panakaiwaras ti may parit a droga ay daytan di maday. Unmat ka diya. Man, dumagasak tuman iti balay damireng. Ta makidamag ako no agpaliwak. Hay? Kasta? Sanadakis, no mapasamak ti pampanunut ka mapasamak. Tapno agkapyan dagiti dua. Anya ka diya talaga ti kaya tiya mapasamak. Nga agtip kaling tirik na dagiti dua. Tapno agtipon mo ti sanikwada. Oh. Kuna kun kay. San ka di ahos to timbaga Kagawad Portugal? Kumusta, Mireng? Ay, chairman. Da kayo matgayam. Sumrek kayo Una. Da pambarak makikapi. Ay, una, chairman. Apa gusto. Panagmimerienda. Kita niyo ba si Deta Moldura na rita? Ninsamot asyong ti mangimos mustra itaramidon dagiti trabahador mo ha, Mireng? Uwan man, chairman. Nalaing gayam a karpentero ni Manong Asyong. Ay, wen, ta nag-abroad pa ide. Kat na ti trabaho na. Uwan ka, no? Iso pakit-kitak man ken kwa na no, stomot lang aramidan da. Awun ako na, kasta. Ag kinawatan kayo, tadi kayo katagap-apa ka na yun. Uwan, chairman. Ay, naistoryahan tayo matan di tiruan. Umay kayo. Agmerienda tayo di taunag. Ay, kauna, go. Baligi nga rod ano kas na German. Sapay la kumaa.
Sa nagpay asigurado, numapasama ti pampanunod ay kagawad sarak. Nga madamot kinin makitkita kanamnama ken paglawagan na. Nagsayaatan no kasta, Chairman. Agpakasar tayo din na oras. Ano kasta? Sapay lakuma, urayan tayo. Ay, wan, Chairman. Herman, kagawad. Ay, kagawad. Nay, itaman pa yung medyo naladaw ka ngayon may diti opisina, ha, kagawad? Nakitak man niya asyaw. Okay, anya ti madamak? Apan matket de, ng pinarba na mutan ti mararami na bako di tinagbatanda ka ng mireng. Anya? Nay, anya ti kayat asawan day ta? Kagawad? Chairman? Hihihihi. May sa apartaan. Partaan ko na yun. Wayne, kaya't nasa Wayne, awanan parikot inagbaitanda. Kaslakastan. Ala, urayin tayo no anya ti final. Tanarigat noon unaan tayo na kiti paspasamak ta amangan numapaw. Bagngal daw yo, Chairman. Bagngal daw yo, Chairman. Kastamat kada kay wadwa. Itaman pay. Anya ti maipay ko kada kayo. Ada ka di parikot, ket dito'y tinapanunot yo, apangurnusan tayo iti amin. Kwa, Chairman, umay kami kumagkid daw iti bapor ay isti pabor. Uwan, Chairman. Kat saan da kami kumaapaayan, tapno anayan di pa nagkapyami. Ha? Awan, Chairman. Kaya't mi gibusanen ti kanayon mi apa nagriri. Okay. Go. Nasayat dita. Ket isumet pinarakrak mon day aramide mabakod mo. Kasta, saan mo nang tulang? Awan, Chairman. Sana ul. Ay, una yun. Ay, napintas. Ita, anya apabor, tikid dawin nyo kanya. Sige, bagayo, basta ka ba lakipay ko, no province, no problem. Kwa, Chairman, da kayo kumakin na suping ti may sa Paris aninong kaninang mi. Uwan, Chairman. Da kayon ti may sa Paris. Sana ul. Una. Day talagayam. No, kasta. May siya kayo. No, Chairman. Nakit din na. Stuting ko na yun. Tapno awanan apa. Tapno saanan nga agangat ti aso kon pusa. Ako na yo. Masapol nga agkinaawatan ng ganain. Talaga ngay. Oh. Kat dayta tinapanunot may akasayaatan ang maaramin. Sana all! Sana all! Nagsayatan. Kasta ko maamin. Nagtagtagay na pakamanan. Domi, mabalin amin. Masapa kami kinanang amapan iji po nirariyan, Dom. Aya. At damit lang na tayo malamayan iji po nirariya. Oh. Rosa. Apay ngagngirsi ka. Kasalukot kaslagyaman ka pa itada na tay. Ay, sabali tinagawa tamitim-bagak, Dom. Ha? Ti kayat ko asawan, saan ako bitim patay dyan natay, iso amalamayan. Tanong ko bid, makrimit adagos. Wala niya. Saan ako natungtungan, Dom? Awagak pa'y ngamin dyan kumakanta. Ag-hire kayo iti agkantay ti lamay. Wan tanakapakits day dyan iti bayadan dyan nagminatay. Taisuki may matlang ti alaan may. Sige. Di na kontaktakan tani. Time is gold. Ay, pinanawan ako. Anyamat ni Rosa. Tunggal nakit niya da papanan na.
pabasulin nak na mataktak. Time is gold kunana, abulon nanti pumanaw. Kaya't naasawa. Sana gold, ti panagsarita may pay kuma. Ay. Pag-isumat kit, di ti papanaw na na. Tadi man nagpabatubat na ito yan. Kastoy ti mayat labiya. Pailad-ilad kung may time. Spotlight ti punerarya. Pagiyaman da, lodla mataya malamayan. Tanawan malamayan. Zero income ti punerarya. Mayat mo tinapanunot ka pa ng ipaabang pailangi di punerarya. Makain na kayo kaninana. Wendom, sa may saan may ama asikaso unay. Taro tinapaliiw ka. Isa lugi mo't laang, tabas siti sumurak na income. Ay talaga alugi. Tanagni na ti bayadan a permit ken buwis. Kaya ngay unisex parlor. Paabangan niyo pa eh. Saan? Uray kat nagagat mat say bakla atal ken miya beautician. Iso Ken may kaya't ko practice nga agpukis ken agkulot. Anya? Wendom, tukas ka sanaw, bayaan kon japonirarya. Ipaabang milantan. O di iso. Di ka pa mapan di barangay hon? Malam to, ti papan ka. At the officer of the day, ijayang. Sige, panawan ka nga rodan. Makaamukan dito'y balay. Saan ka sumangkot na daw? Saan siguron? Makaamukan tulatan, ha? At damat pangaldawam ditan. Pinanawan lakmanan ni Rosa. Mayat matkit de. Madalat tapak ako kumikuma ni Rosa. Saan na masikuran di kibalay. Irindap ko ba it? Ora, tawan mo ti kamakam ko suratan. Mayat mo, ita pinaabangan dalangin ni punerarya. Makamumot niya gabang no kumita kung saan. Sabagay. Sana nakas hindi karugrugi ti kubin. At talaga nga amin namatay kat ma-declare COVID timparayda. Ken oren no sana COVID timpatay di tao. Makremate adagaws. Awan mapalubusan na may masayag. No daman lang ito may masayag at talaga mo ta sana na COVID. May sa Arabia mabantayan. Ken makadingan ti bilang nagitaglamay. Imbag man, dagos mo't nga danay masayag kat naku pardagita dua at chapal. Wen, amumid kita nakamasayag. Anyat impatay da. Atake iti pusaw. Na disgrasya mo ti maysa. Ay, kasta aya. Alakit sapay ko maata natarayan da ito punirarya. Ay, mayat ti location na. Iso magustuhan mi kun Mr. Kao. Mabalin mi pa yan ti agyan dito. Itaada mo gaya mabalin na pagkwartuan may. Ay, kasta aya. Wan, adda kwarto dito. Tano saan kami ang makaawit idikin ni Rosa. Dita ti pagturturugan may. Adda dua akadua may wenno trabahador may. Babae kun lalaki. Katulong di babae. Balsamador mo di lalaki. Nay, sa dino nga iti pagturugan da. May samot ti kwarto dito eh. Ay, diskarting tulat ta na. No jay babaunan,
agkaturog kami. No, sa anak nga agawin. Makaamunto mo tun adya balsamador no sa dino ti trip na pagidaan. Kasano na dyan? Di baga nga agbali na pagturugan na dagiti stak alungo ni dyan. Mabalin akasta. Malagip ko lagat nga rod ikinamin sa napan naturog mi kan tatang iti punirarya. Anya? Naturog kayo kan tatang iti punirarya. Kaano? Ha? Kaano mga naturog kayo kan tatang iti punirarya, Dom? Awan nga minti malagip ko kahit. Ay, kwa? Ay, salpag. Takainap kong samay. Oh, di ka maagsaon, Dom. Kwa, Rosa. Tagainap ko gayam, timbagak. Anya? Ay. Ay, sos, daytan. Tipik to ti kinalaing mo nga agtag tagainap. Kunya ron. Ang basol ko ka din, nagtagtagainap pa. Diyak mo tigaggagara. Anya nga, Ilyot. No di ka agawid. Agida ka mutan dita atidug atugaw dita. Nay. Kung naklano adda itilikudak ni Ilyot a balsamador. Oh, magayam. Na. Ay! Magkakaribuso mo din dagiti aglamlamay. Ako ang ginabay! Ha? Nay! Ala. Agturong dito yung tagigiki sa babae. Apa mo na di malamlamayan? Ha? Anyat sasawa mo na, geng? Ay na, impagtasaan kayo pa naturong. Bimangon dyan lamlamayan mi. Anya? Hintay kitaan manang. Bimangon. Anya? Na. Ayan dyan bimangon na bangkay. Awanan! Nagtarayan dyan bimangon na bangkay. Nay! Nay! Agulay kayo? Sino kayo dito nakaidda dito? Di man lang nakiraing. E dinto tagkakaribuso kayo. May samat ka dagiti makilamlamay. Nabartag sa. Ha? Na. Agulay ka man? Na. Tabado ni Ilyot. Tabado na. Nilyot na ita. Ilyot! Ala! Natay samat na itan. Ilyot! Ay! Na. Ay, saan an Ilyot? Balsamador na ito eh. Ni amang ko. Ha? Ilamlamayan mi ani amang ko. Anya! Pagdayjay a balsamador? Masamit sa mantungan. Payman! Ilyot! Ayan mo! Naglamang sakit dito awanan baen! Ilyot! Na. Adagor oro. Ayan ti. Sumagayam ti nakaida dita nakalukat alungon. Salbag. Nakabarong mitan. Taybado ni... Wan, taybado ti malamlamayan. Taybado nan. Ilyot! Hoy! Ilyot! Agrein ka! Ilyot! Maong. Salbag ka? Anyat inaramid mo? Inan-anom dyan nakamasayag? Apay nga imbadom day tabado, tinakamasayag! Kasano ajak binagkat nga impaidda iti suwelo? Sa insukat ko ti badok ken ko anak, tinurugan mo't ngamin dagiti agbambantay. Aniya? Wen. Maditi inaramid mo?
Mabalinda ka nga idarom iti dayta. Ay, among pangaasiyo ka di Di yu ibagbaga siya kinangidis sa agi di bangkay. Kun siya tinagidda ije longon nga ipagarup da bimangon na bangkay. Salbag ka iliyot! Please, among di ibagbaga. No may darumak ay saos, bumangon lakit di amin na binalsamaw, katrautin da to'y punirarya. Ha, kaya chow? Madiday jaya na napasamak. Asino nga iti balaan ang idisag iti malamlamay na bangkay? Dahil nga ti problema. Adda misteryo di punirarya. Ay nga misteryo? Adan sa alalya. Sasawamot. Masapol amamuan no asino ti bala. Sana mabali na masansan di kasjay amar arami di jay. Uy, sana na minsan na napasamak ti kasjay. Manipon hindi pinaabangan darusa di punirarya. Iso nga rod, anasken, ti panakibiyang tayon. Narigat no saan tula akas jay ti maaramid. Lakit dia. No adalan, aramid ti sana nalalimbong ti utek na tinangaramid iti kasjay. Edda nga takurkurang di maatap. Mabalingan da, chairman. No apaya kasta ti kunak, awan sa ti bubut ngan da jay. Tanay turad na nga indisag di bangkay manipo di gilungon na. Unaya. Sakit linabusan na laki di mo tin. Ta sinukatan na di barong abado di bangkay. O nga raw, di malanalyaw. Ala. Kastoy tarami din tayo. Mitingam dagi barangay tanaw tamapandaag paliew ijay ponerarya. Uy, chairman. Ngam, siguradunda asaan na makadlaw dagiti tao ijay ponerarya. Awan banag ti panagpaliiw dagiti barangay tanod. Siyak man lang ang taggaraw. Salbag kit day. Naitantay mga abang diti ponerarya. Kasaritak man. Itagayam ti tabon dagiti nakamasayag kabsat. Uwan, chairman. Agidadamot laang nga maitabon. Namwa kinapasama ki di na minsan na rabe. Nagang-angawan ka no ti diam mo no asino ti may sakadagiti nakamasayag. Uwan nga rod, chairman. Awanan ti problema ijay. Kasano ngawanan? Namanyo ka din no asino ti nang loko kada kayaw? Saan pa'y laang? Ngam tinapatag. Awanan ti problema ijay akin minatay. Kasta. Damadlaw kiti daytaya. Nay. Agrubwatan ti karaw. Uwan, chairman. Isu dayta umunan na nagrubwat. Daytay nagang-angawan ti di amu anakastrek dito'y punirarya. Kasta ya. Sige sa anak garo din ngagbayag kabsat. Naidagasak lang. Uwan, sige, chairman. Sumuro taki di kampusan to. Makipamumpunak maid. Ay, chairman. Nakipamumpon kayo, Mike. Awan. Sino kay tayain? Siyaktay bala sa madori jay puniraryayo. Anya? Kunada nga adda alya ijay. Angam saan nakamabutang. Maturog at tupay iti makanti alungon ije murgay. Ay, kasta. Di ka mabutang nga mga mabatibat ka. Pulos, Diyak tupay maalyaw kadag iti balbal sa muk. Natulog ka talaga. Sa bagay rumbang lang awan bubot nga, tabal sa mador kakad nga raod. Narigat ka di at trabaho, ti agbal sa mo? Mga kaya yung nga isuro kayo nga agbal sa mo. Ay, sanin? Umayak to man ijiponirarya, tagsarsarita ta. Wala, chairman. Nagmayat ko man na mayroon ng adabal sa mo, tagbuya kayo.
di unay adayo ti maysa kadagiti anak ti naitabon ni bigat. Mas dito latan. Ada nakita na ko ni Eliot. O Eliot! Awan sa matay amaw. Ay, adda na pananda iti asawa na, chairman. Sayang. Awan customer bangkay ta. Awan kantanid gar. Ay. Unay data. Customer bangkay. Ako namon. Customer mo ta talaga, chairman. Umay kayo ije morgi at teritoryo. Umay kayo. Agore ka. Adda ka di papanam akasa ruin no paskain. Nakabarong ka bait. Dahito ka di, chairman? Wain. Ay, pagturturog ko la dahito, uy. Tawid ko dahito ikat. Ay, kasta. Sino tinang ipatawid king ka? Chairman Costing! Masigurado ko! Day, nagsubli kayo matmanang. Ada ka dinalipatan nyo ije chapel. Day, tasuot na abarong, chairman. Iso day tatay damo asuot ni tatang idi na imasayag. Sigurado ka? Iso day ta. Day ta at tao tinagaramid iti kalukwad idi lamay. Natiliw ka, Eliot. Usubam day ta. Ay, la. Pasurot ko matlang kini tatang day ta, bado na. Malapusanan. Malapusanan, masubanan. Kawanan ta. Isubli ka. La. Malabusanan. Ay na. Natay man tinatagtagainip ka. Ay. Mga numalalya ako no Kastilaan. Dumi. Mabali namin. Adamanan na tayo kabaranggayan. Ay, huwan na muak daytan. Maatap ako bed. Mas dao man dagay nagminatay ta. Imbagada ka no iti ospital. Asaan ako bed timpatay na. Dayta nga rod di pagsidawak. Idi karugrogi ti COVID. Amin amatay idi kat COVID. Nga oray naglawag met. Nga awan COVID na. Diyan natay. Ta na disgrasya. Ada na stroke ide, ana ibagaan na tay, iti COVID. Ado pa, iti sabsabali. Uwing nga ron, ngam ita, ta agdwatawinan, kastamating. Uray dyan na tayo at taga-ilay. Naisulit gaputa positive iti COVID. Naimbagan ka na. Ngam iti agawid ko man, kalaat ang nagbuligaw-gaw kat layon na natay. Iti agangay, saan mo't COVID di na ilanad iti sertipiko na anatay no di ket komplikasyon ka no tasigo den nga da sakit na. Apay nga taakas ta itan. Amok pa yan. Ang mala, saanan aday tati pagsasaritaan basta adda natay nalpas. Ay, huwan Tasaan mo't nga agungar dagi dyan nalpasan anatay no pagririkyaran tayo pa ilaang ti impatay da. Isumad. Ay, nabanogak. Nga lakit na ginanaka nga roden Kapag isunto no makaluto tamangan tanton. Isupay na day tatitupi kumikin ni nanang. Idiadda kami iji po ni Rariadom. Uri diyadak pa yung barangay hall, pinampanunod ko maraitan. Kat di simbang pat ni tatang, isumot yung bagana. Mas daaw. Apay nga taan niya. Ay, manyang araw. Tidakas na. Nagdagal ti binayadan da iji ospital. Wala, tasaan nga ro da COVID tim patay na. Ngam no COVID, mabali na basit ti binayadan da, tanda discount da. Saanan amaw-awatan dagiti mapaspasamak dom? Gusto ka. Ay, Makaturturog tan? saan pa yun ay? Ay, sana bale. Timpla aglaangan di nanger ko anakal ti baboy.
Sige, agsukatak labi. Mabait na day Jayan, Tom. Gusto daw. Nakaskas daw nga paiso. Ano matanti matmatay nga oray da sintomas tayo di COVID. Kat madeklara saan mat a COVID into namatay. Idinto tayo di kat amin namatay. Sa pasap, COVID amin. Isa danda ni amin anatay di kat napuuran. Kaano mata kami na malpas na ito pandemya. Nagladaw ka mo na sumangpot kagawan. Alas 10 ang itibigat. Na ito ti surat para di sektor mo. Nay, quiz-tunan na ka day kagawa domeng Saan mahid? Anda kami meeting itay. Di ka nakaabo. Ay, di ka nagsaw domeng. Sa anak tumot la amamati no ibaga masakan. Oo, na yan na ito kagawan. Tapno amom. Napaklanak nga oposisyon. Amom beta. Sanaya. Uray ibagam to, kinikatogangam da ito. Naglugan. Awan pa'y panagdayaw na. Uray oposisyonak. Tasyak ti makuna nga outstanding kadagiti kabarangayan. Apay, no awanak nga oposisyon, maikurik nga rod aya ni katogangam dagiti mistake na. Isumat kat ahusto amin nga aramidan na. Taada kakanawin ang mga upos kadagiti madiagaraw na. Sige, agsaw kang agsaw. Paano sana ka makatapil ka makita? Kagawat. Paya nagtadam, tikikitam. Kusilihapan nakmatad, Sige, kagawan. Magtadakan ngagbanta dito barangay hon. Dapat gayam pangibabaw na ni chairman kanya. Nene, kasasaw ka pa lang. Pasensyakan kagawan ng pong. Gayam sumon, serve ko. Kasayaatan na pumanawak. Ang mga numadadal pa iti image ko nututupak na ita kagawan. Nag-walk out ka iji barangay hon? Lakas ta na. Tadi mat sumarde nga sumanaon di outstanding nga barangay kagawan. At dan ay outstanding tayo kagawan? Ang damutan ka. According kan ko na mismo. Sino nga ron? Ni kagawad umpong barangubong. Dayjay? Outstanding amang nginom kan pumupusoy ata iso. Kunampay. Apay, anyat ibagbaga na aya. Nagado. Kaslawan matandaan ako. Anya? Ay, kasano day ta? Kaputsuron ka o. Jaksan mapagsusurot lang yung bagbaga na. Agasan. Outstanding ka no a barangay kagawad. Ngam outstanding opposition ka no. Anya? Jak maawatan. Adaya mo't maawardan nga oposisyon. Imposible daytan Kompormidita na. Agasam. Iso ka no anak balin nga outstanding ni tatang gapo taada mangupupos ka na iti maday aganwat na. Na, naglastugan ngay. Dahil nga ron. No di na ka no inupupos na iti maday agaraw ni tatang. Pulos ka na adi nagbalin nga outstanding. Ay na, Domeng. Di mo tutupan dagita kakasta at tao ta madadail ka laeng. Iso nga ron dari muwarak. No meeting ko walk out na jayang. Ngala, relax ka laeng, Domeng. Urayam, titimplan kay ti kape, ma? Ay, tigayam. Pangpakalma. Talaga, dandanis sa anak ko na nakapagtapalitay.
First time in history kat nga ta na makaungetak ako mabil nujak pinanawan. Outstanding ka no nga oposisyon. Baliktad mo't. Nagkapeak. Ngam kaslad adakid di ngagtudlipak. Ay, sapay awan mapanunot ka suratan. Sa agtudlipak pa, adadan ngawan masurat ka. Ay, kung mix mat itat suratan. Oray, tan nakipatulodak mo iti script ko, iti drama. Babaen ti email. Ay, may papanman iti barangay issues ti surata kita. Wait, barangay issues. Ay, barangay issues. Okay, meeting adjourned. Sige, gawin tayo. Nay, aguray. Ha? Madama pa lang ti others. Kaya priority project kaya. Nay, agsubli kayo. Naglasing, nagpapanaw dan. Awa mula budget ibagbaga ma-priority project kagawad kayam kap. Alaway, nagpapanbay kapitana. Mangted kayo mo iti respeto iti padayo at tawa. Kagawad Madiday ta nga raramidin niyo. Di pela nalnal pasti meeting. Agpapanaw kayo. Ano labsam ti agsarsarita. Kahit jayla balikas nga John. At dapat padaanan niyo. Winod dan sapay kat nakaikabisado. Noon niya lang ti bagana. Huh? Nay. Hindi ka kumamaag sa uy ti kasta. Kagawad kayam kap. Pasensya na po, kapitana. Ah, Ngimkas number 1 kagawad. Damat karbengak amang kita iti pagsayatan tayo. Kang runaan ti pagsayatan to'y barangay tayo ang nagbugsudan. kasta ba tikit kitain tayo amin? Saan lang nga si ka, kagawad? Alawen, kit-kitain yung mait. Ngam aging galang iti kit-kitain. San ka di arumbang lang nga aksyonan? Uwan Oh, dati nga rin dita. Ibagbaga kung ti problema da pa ila ide na panatawan ni Sektor 1. Ngam, meeting nga dyan. Kung namatadago sa napo kapitana. Kasano nga dita? Nay. Awan pa tinangibaw nga dyan ti meeting si kamo tinakaw na. Na. Remember, Madam Kapitana Goria, I am the number 1 kagawad. In case, ikat no bilang, tama petisyonan kaga po itikawan, magapgapuan ang kas barangay chairman, kat masuspindi ka when may kat ka chairman. Hey, siyempre, siyak titumugaw. So blatek tatronom. Kaya't mo nga ro na mapasamak ti kasta. Ambisyoso kan sa mo launa yan. Kagawad gustilo kayabkab. Malabsam sanday tatok-tok mo. Sige, kagawad. Umuna akon. Isaramton to'y barangay hall, ha? Umuna akon. Sa nabali ha malabsak ti tuktok ko. Tahos to ti bagbagak. Isungagan anad kan agalibtak ka Kapitana Goria Suklob. Ha? Kat no siyak ton ti kapitan. Awan ton ti maaramidan yaw. Mabaliktad ton ti lubong kada kayo akagawad nga lipulis na. Naglaing kayo unay. Ha?
Agasim, the one and only nga oposisyon kada kayo amin ita. Siyakton ti chairman. So, watch out, Chairman Suklab. Amangan to ket no maisuklob ka at di mo mapuputan. Kinaarit mo man nga rodan, ani Kapitana Suklaw bla ka. Uwin, bakit? Kitagsagsaga ka. Tanuag kam kamali. Siyakton ti chairman. Di ka mamit. Masubsobra amon ti agarapaap. Urayom ka di ti eleksyon. Ay, sus! Ado, ti mabalin na pakaikata ni Kapitana Suklob. Di na mo. Agur-urno nga pakit. Agmulagat dan to amin. Anya mo tinururnong mo. Listaan ti abuloy. Don donasyon kenda dumapay. Nay, apay ti listaan ti abuloy. Anya pa'y dagita ngayon lista ma don donasyon. Manon tinatay dito'y barangay tayo. Manipod iti nagtugaw sakbay ti COVID. Amok pa yan naman Jakmat bilbilangan iday. Kumaa, no inlis-listak mo, tindintad kong abuloy, tunggal at damatay iday. Ay, no siyak, amaw. Tatunggal at damatay, ilistak. Tunggal na tayan mait, inalak ti listaan ti dagop ti nyab abuloy tayo asa nga barangayan. Anya, pinakibibiyangam agraman dagita. Ay sus! Nagsakbay akon, idisisaklat na karwar akagawad kadagiti kalinyak ide. Tamuklatan? Awan, saklang tagbalin nga oposisyon kung kunak. Gaputa akakadwa amin. Naabak amin akalinyak ide. Ay, talaga nga impapan mo asaan da ang mapagtalkan. Kasta. Kituwin. Tauray idi kagawad pay lang daya asuklob. Kat ammo konti inalat na. Kadwa na ni kagawad simang. Hey, para makita, may ramraman daya kagawad simang nga madisgrasya no kaskasano. Ay nalakay, baybay amon. Urayam lang ti eleksyon. Ipakitam tulat laing mon, nawilang taabakam ton, iti kinatsirman daya Suklaw. Ay so, sana mabalin na palapsan na ito. Madanon tulat assembly ta iwaragawag kuntaw. Anya? Kunadan sa kanayon dakla tirtiraan. Gapo nga tatasyak la tinakastrak iti line up may. Iso ati amuda, awan maramida. Lakay, makasarak ka iti kaapam no kasta ka. Sana bali ang makiapak no adda kiti husto. Masapol ang malapdanan ti mading aramida. Tano saan? Ad-ado pa iti maisakibot da. Aniyan da ita? Yun. Mangirnad danto kunak lang arudain. Madanagan at kinitatang. Makiap-apan samatan kada Kapitana Guria. Bunya raw. Takdaran na kano dagiti irwarda sekreto dagiti pada na barangay officials. Ang mga nunyaki, di ti mapaspasamak nan. Ay sipot-siputam adom. Kasano kumaama si putak? Ay, huwag gaya man niya. Samay sa adamot trabaho. Bunya raw. Si kakid di timang palagip, di na unay. Abangan no, pakaisagmakan na na dyan. Amangan no kagura naklaan no kontrakter aramiden na. Ay, amok ni tatang. No puraw kunana. Puraw latan nga uray nangisit. Ay talaga. Ang kasaritak tumalaan. Wen, padasak lang nga kasarita. Tabarang siyak tidenggan na.
tatang. Ibag man ta nakapasyar kayo. Dahito yan ti kape, Pa, day taman. Sumabata ka na yun ti kape. Amok mo ilang agpatimpla kayo. So, adya kon inuray, Dandani pa yung nasing tidila ko. Ay, napan nagtrabaho ni Doeng. Wan tatang, iso ti kagara, yo? Asaan? Sika ti kagarak. Anya ti ibagayo, aya? Umayak man lag palamiis, dito'y ayan niyaw. Ay, mistake nga rod. Aday tented ko nagpudot a kape. Ice cold drink ko mga rod. Pagpalamiis. Si Kamod. Masurunak nga men, kini kapitana. Iso api manawa kiji barangay hall. Kasta aya. Apay nga men, tatang. Dinilaw ko nga men, jimbilin na kini tesorera. Apa nang ikisay ka dagijay utang, dagijay kapadak akagawad iti honorarium da. Automatic deductions. Wen, adda nga men imay nagreklamo. Nakautang gayam da kagawad indot, kagawad sambong, ken kagawad ingga. Porsentuan di inutang da. Ket saan da kanumutan ngagbaybayad. Anya? Iso aday jaya. Paididak ni Kapitana Gurya kadagijay honorarium dan. Nay, sigurado na makasingir no kasta, tatang. Ang delikado. Sana may parbeng dayjay. Kad, ison tinagrekyaran niyo. Una, taagin lalaingak kat kanon. Iso ang masurunak. Anya timbaga na kada kayo ngay? Saan ko kano nga ammo ti paglog-logarak? Ngam, ammo kahusto kaya naramid ko. Dinabayan, nga waten da nga umuna nga awan kurang dagiti honorarium da. Sadan tuyawat dagiti maibayad ka dagiti utang da. Wala. Kasday ti rumbang. Umbay. Ngam, amang ano nabayag ngaminan dagiti nga utang. Siyempre, masurang mo tan dyan nagpautang no di da mo ilagbayadan. No apay kat ngamin kababain ka nun. Kagawad da pa'y mat nga rod. Bayan nyo no kasta ti aramidan da tatang. Saan mat na da kayo ti maapiktaran? Ewan mat kidi. Masurunak lang amin. Imbaga na kidin nga amangan no kahit kukano ti agpabida. Tapno agbalinak nga outstanding. Ay, nagsaya atan outstanding kunayo ko man Pilosopwak la kuma. Ng babae mat ngamin. Diyak ka dakas ti panagkita da kanyak. Nang runa dagiti kakadwa kakagawad. Madimat ti papangiriman ni Kapitana kanyak. Iso nga rod abay-bayan yun, tatang. Saan yun apakabasulan no saan da nga ramidan ti singasing yun? Nagsapa ka man, kagawad kayab-kab. Siyempre siya ti officer of the data. Kastaya, nasayat. Haramidak ti amin nakabalak. Tapnawan, pakasarsaritak. Wen tasang kaibagam, saan la amamin kat eleksyonan? Mate. Mamin anumot lang aglabasan ti makatawin. Sukatan nakto, kasta? Ay! Natumpungan niyo, Kapitana. Naglaing ka unay, iti panagkitam iti bagimon, kaya Madin sa titabas ti Dilayo, Kapitana. Husto titabas ti dilak, ken di mo yaw awan ti saritaan, Saan kayo ayaw awan? Iti pagsarsaritaan tayo. Nalawag niya kunak. Saan la amamin sukatan kayon, Kapitana. Adon ta anumalyayo. Iso nga amangan no saanin mauray iti eleksyon. Sumagot, Gusteng!
Birngasan nakmutan, Kapitana. Sumardeng kan ni ti araramidem. Kayat mo ti maidasay. What? May dasay? Ay! Sanak to may dasay. Gapot na siyak. Taon ti tumakder a Kapitan. Outstanding tupay kit din. What can you say? Outstanding kagawan. Wano outstanding barangay kagawan. That's, outstanding. Ni man katuga ngak tibi na ititagtagay na kaon.